y degawdau, mae digon o adloniant wedi bod ym Mhwllheli. O dyddiau ffeiriau i'r eisteddfodau, y carnefal a'r dawnsfeydd, mae digon o hwyl wedi bod yn y dref. Yn ddiweddar, mae Neuadd Dwyfor wedi cael ei hadnewyddu. Beth am mynd draw I ddysgu mwy am y lleoliad arbennig hwn yng Nghwmni staff y Neuadd? Cafodd y teflynydd yma I roi fewn yn 1949, sef Thompson Houston o Brydain. Mae honno ar display a pryd hynna honno ddwy ohonyn nhw yma. Pryd newidiodd y projector i'r sgrin fawr ydyn ni yn adnabod heddiw? So heddiw, da ni efo teflynydd digidol, y barco, sydd efo ffilmiau yn cyrraedd mewn hard drives. A cafodd y barco I osod yn 2013. Gan ein bod ni yn eistedd yn y cyntaf, pam cafodd y caffi I roed yma a pam bod yr adeilad wedi cael ei addasu? So, da ni rŵan yn eistedd yn lle oedd yr swyddfa docynna o blaen ac oedd efo gwydr o'i flaen o a doedd ni'm yn rili gallu cyfathrebu'n dda efo pobl yn dod I fewn i'r adeilad. Ond rŵan mae oedd I agor allan, mae waliau wedi cael ei tynnu lawr, da chi'n gweld mwy o gymeriad yr adeilad a mae o'n anhygoel o adeilad, felly gafon ni arian I ddiddysoddi yn efo a da ni wedi gallu adeiladu caffi bach sy'n gwerthu chydig o snacks a te a choffi a hefyd mae o wedi agor allan yr llyfrgell hefyd so do ni gyd yn gallu gweithio fel un gwasanaeth. Agorwyd y llyfrgell yn yr adeilad yma ym Medi 1997 a gofyn ni ail wneud o wedyn dwy flynedd yn ôl, so hwn di'r ar un newydd well. So da ni'n mam o'n ffordd ers 1997. Pa oedran ceis ddod i'r llyfrgell? I di ddod yma, fod yma cyntaf ti'n gadael ni, sicr di. Da ni'n ymaelodi o'r munud da chi'n gadael ni I fyny at ryw oedran. Mae gennym ni sesiynau G Babi Bach, a mi gen o'n ymaelodi Babi Bach naw, dwrnod oed, dwrnod y blaen. Nath yr adeilad agor yn 1992, ond oedd cinema wedi cael ei agor yn 1911 gyda ffilmiau myd, sef Silent Films. Ond da ni newydd ail agor yr adeilad blwyddyn yma, 2013, yn cyhoeddus. Pryd cafodd y ffilmiau gyntaf I ddangos? Ffilmiau gyntaf yn cael ei ddangos, ffilmiau myd, sef Silent Films, a oedd gennyn nhw piano chwarae gyda nhw, 1911. Ond erbyn hynny mae pethau wedi newid a ni'n dangos ffilmiau digidol rŵan ar yr projector newydd. Sawl seti sydd yma? Wel, yn y hen dyddiau, dros 1,000 o bobl yn cael eistedd yma, ond erbyn rŵan, mond 318 sy'n cael oherwydd y newidiadau ar y deilad a reola tân newydd. Rydym nawr yn yr ystafell taflwyno gyda Jonathan. Pa mor anodd ydy rheoli yr offer? Dwi'n mynd anodd iawn, ond mae'n cael ei rheoli gan laptop. So, beth ni'n gwneud ni'n rhaglennu bob ffilm. So, dyn ni adio adverts, trailers, a wedyn y ffilm. Dyna ar amser, dyn ni'n pwysio play, a mae'n hyder drwy rhaglen mewn ffordd. Mae bob ffilm yn dod ar hard drive, ath ar un yma. Wedyn da ni'n llwytho hwnna I mewn i'r projector a wedyn da ni'n cael cod arbennig sy'n gadael ni chwarae bob ffilm a wedyn mae'r ffilm wedyn yn mynd drwy y projector yma sydd mewn ffordd yr un beth na'r projector sydd gennych chi'n ysgol jyst yn lot fwy.